بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан какил арканазул, ай фаризаял жалазул 14 рукнуялъул тӀоцебесеб рукну нехеца цӀалулаго, ният жинде абулеб гьеб рукнуялдасан, витруялъул как балаго чияс определить гьабизе кколеб букӀиналъул нехеца цӀалулаго, ай витруялъул как базейин абун баян гьабизе кколин абун нехеца гьеб баян гьабулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана какил арканалила, ай фаризаял жал какил тӀадал жал 14 бугин абун. Какил арканал, ай рукнаби 14 бугин абун. Доб тӀумаънинат абулеб рукну жиндир бакӀалда цо рукну гьабиялдалъун, ай доб хӀалхьи гьаби абураб рукну жиндир бакӀалда, ай ункъабго бакӀалда абулеб гъоб хӀалхьи гьаби цо рукну гьабиялдалъун 14 рукну бугила. ТӀоцебесеб нехеца абуна ният гьаби бугин абун, ай ракӀалдалъун чияс къасд гьаби бугин абун, как жинца базейин абун. Гьехиги нехеца абуна аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъул, доб ният гьабизе ккола как балеб мехалъ чияс, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуялъул, киналниги гӀамалал гьарулел гӀамалал ниятаздалъун, нияталда бараб бугила. Гьехиоло как балеб мехалъ ният гьабизе кколила. Гьединго нехеца абуна Аллагьасул рагӀи букӀиналъулги ният гьабизе кколин абун как балеб мехалъ, дол ягьудияздехунги, гьединго насраниязехунги Аллагьас хитӀаб гьабун, кӀалъай гьабун, жододе амру гьабун букӀинчӀила, ай жододе Тавратги Инжилги рещтӀарал ягьудияздехунги, гьединго насранияздехунги Аллагьас амру гьабун букӀинчӀила жодоца Аллагьасе гӀибадат бацӀцӀадабун гьабейин абун гуронани, ширкалдаса, ай Аллагьгун цадахъ цогидаб жо гӀахьал гьабиялдаса гӀибадат бацӀцӀад гьабейин абун гуронани, жодода амру гьабун букӀинчӀила гьеб аят букӀиналъулги, гьединго киналниги гӀалимзабазул тӀадрекъей букӀиналъулги ният гьабизе тӀадаб бугин абун. Нехеца гьеб дарсида хадусанги цӀалана, доб ният гьабулеб мехалъ тӀадаб бугила, доб как базе абун жинца къасд гьабизе. Гьединго гъоб ният гьабулеб мехалъ гьабизе тӀадаб бугила, чияс доб балеб как жинца мугӀайян гьаби, ай определить гьаби, баян гьаби, щиб как жинца бала бугеб абун, къаде какищ доб, яги бакъани какищ доб абун. Доб как балеб как суннатаб как бугонанигицин гӀуж жиндие бугеб, ялъунани жиндие цо сабаб бугеб, гьединал суннатал какал ругонанигицин гъоб мугӀайян гьабизе кколин абун, тӀадаб бугин абун, нехеца цебесеб дарсида баян гьабуна. Гьеб цебесеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, витруялъул как бугонани дос балеб как, доб витруялъул как базейин абун дос мугӀайян гьабизе кколила, баян гьабизе кколила. Амма доб витруялъул как бала бугонани, чан ракагӀат абун жинца баян гьабизе кколарин абун нехеца цебесеб дарсил ахиралда цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولا يكفي فيه نية سنة العشاء أو راتبتها. Доб витруялъул как балаго, чияс ният гьабулеб мехалъ, ният гьабунани, дица ният гьабуна боголил какил суннат тӀобитӀизин абун, гъодинан ният гьабунани, гьеб витруялъул как балаго гьеб гӀоларила, гьединан ният гьабунани гӀоларила. Доб витру барахъун вукӀунарила. Ялъунани дос ният гьабунанани, боголил какил ратибат базин абунани, дос ният гьабулаго, гьеб мехалъги гӀоларила, витруялъе гьеб ният малъуларила. Дос ният гьабизе кколела, дица ният гьабуна витруялъул как базе суннат гьабин абун, гьединан ният гьабизе кколел. Гьединан определить гьабизе ккола дос витруялъул как балаго, щиб как жинца бала бугеб абун баян гьабизе кколел. والتراويح والضحى وكاستسقاء وكسوف شمس أو قمر. Гьединго таравихӀазул каказда рехьонгийила, гьединго зухӀаялъул какалда рехьонгийила бакъ баккун хадусан жибалеб. Гьединго цӀад гьаризе инагун, доб цӀад гьариялъул какалда рехьонгийила, гьединго бакъ моцӀ ккоялъул какалда рехьонгийила. Гьел какал ралаго чияс ният гьабулаго дос определить гьабизе кколела щиб как жинца бала бугеб абун. Ай, гъос ният гьабулаго таравихӀазул как балагун, дос баян гьабизе ккола жинца щиб как бала бугеб абун, таравихӀалъул как базейин абун гъодинан баян гьабизе ккола гъос. Бакъ баккун хадуб балеб зухӀаялъул как балаго гъос Баян абизе ккола ният гьабулаго, дица ният гьабуна зухӀаялъул как базейин абун. Гьединго цӀад гьаризе инагун гъоб цӀад гьариялъул кӀиго ракагӀат балаго, гъос ният гьабизе ккола, дица ният гьабуна цӀад гьариялъул кӀиго ракагӀат базейин абун. ЦӀад гьариялъейин абун гъодинан гъос ният гьабулаго доб щиб как абун жинца баян гьабизе кколела. Гьединго бакъ-моцӀ кквеялъул кӀиго ракагӀат балеб бугонани, доб щиб как балеб бугеб абун гъос гъоб баян гьабизе кколела. أما النفل المطلق فلا يجب فيه تعيين، بل يكفي فيه نية فعل الصلاة. Амма мутӀлакъаб суннатаб какин абунанин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, ай, жиндие щибниги сабаб гьечӀеб яхинани жиндие гӀуж чӀезабичӀеб, просто вахъун балеб суннатаб какин абунанани, гьелъулъ мугӀайян гьабизе, ай, баян гьабизе тӀадаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, щиб как жинца балеб бугеб абун баян гьабизе тӀадаб гьечӀела, гьелдаса босун гьелъул гӀаксалда гӀолила, ай, мутӀлакъаб суннатаб как балаго чияс гӀола ният гьабулаго, дица ният гьабуна как базейин абун, гьединаб ният гьабунани гӀолила. Амма гӀуж жиндие бугеб яхинани сабаб бугеб суннатаб как балеб бугонани, нехеца абуна, дос доб баян гьабизе кколин абун, щиб как жинца балеб бугеб абун. كما في ركعتي التحية والوضوء والاستخارة، وكذا صلاة الأوابين على ما قاله شيخنا ابن زياد والعلامة السيوطي رحمهما الله تعالى. Доб мутӀлакъаб суннатаб как балеб бугонани ният гьабулаго гӀолин абуна нехеца как базе абун, ният гьабунани гӀолин абун. Гьеб ният гьабунани гӀолила доб тахӀият, ай машкӀидал жанив лъугьараб мехалъ кӀиго ракагӀат балагун, дос дица ният гьабуна кӀиго ракагӀат базейин абун, как базейин абун, додинан ният гьабунани гӀолеб гӀадинан, доб мутӀлакъаб суннатаб как балагунги ният гьабунани гӀолила дица ният гьабуна как базейин абун. Гьединго какичуриялъул кӀиго ракагӀат балаго дос ният гьабунани, дица ният гьабуна как базейин абун, гьединан ният гьабунани гӀолеб гӀадинан, доб мутӀлакъаб суннатаб как балагоги как базе абун ният гьабунани гӀолила. Гьединго истихараялъул, ай истихара абулагун, цо жо жинди гьабизе лъикӀабдай бугодайин абун, квешабдай бугойин абун, долъул как балаго дос абунани, дица ният гьабуна как базейин абун, гьединан гӀолеб гӀадинан, доб мутӀлакъаб суннатаб как балагоги гьединан как базейин абун гьабунани ният гӀолила. Гьединго авабиназул как, ай маркӀачӀул какалдаги боголил какалда гьоркьоб балеб, Аллагьасе гӀибадат гьабизе жал руссарал чагӀазул какин жинда абулеб. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб бугила 20 ракагӀат, бищун цӀикӀкӀараб ракагӀат бугила гьелъул 20 ракагӀат. Цоги гӀалимзабазасан бицараб рагӀи бугила 6 ракагӀат бугин абун, цоги бицараб рагӀи бугила ункъо ракагӀат бугин абун, цоги бицараб рагӀи бугила доб авабиназул кӀиго ракагӀат бугин абун, гьеб бищун дагьаб ракагӀат бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьеб Аллагьасе гӀибадат гьабиялде жал руссарал гӀадамазул как, ай авабиназул какин жинда абулеб. Гьеб как балагоги дос ният гьабунани, дица ният гьабуна как базейин абун, гьединаб ният гьабунани гӀолин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб гӀолин абураб рагӀиги бугила жиндир мугӀалим, ай Зайнуддинил мугӀалимас абураб рагӀиялда бан Ибну Зияд жинда абулев, гьединго жинда гӀемераб жо лъалев СуютӀи жинда абулев, гьев кӀиявго гӀалимчияс абураб рагӀиялда бан жив кӀиясдаго Аллагь гурхӀаял, цинги гьев кӀиясго абураб рагӀиялда бан доб Аллагьасде руссарал чагӀазул как балаго чияс ният гьабунани, дица ният гьабуна как базейин абун, гьединаб ният гьабунани гӀолила. Хадусан хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: والذي جزم به شيخنا في فتاويه أنه لا بد فيها من التعيين كالضحى. Гьанже нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалимас Ибну ХӀажар жинда абулев, гьес жиндалъун чӀван къотӀараб хӀукму бугила, жинца кьурал хӀукмабазулъ, ай Ибну ХӀажарас кьурал хӀукмабазулъ гъос чӀван къотӀараб бугила, дов авабиназул как балаго, гъолъул хӀакъалъулъ Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас хӀукму кьунила, доб авабиназул как балаго чара гьечӀила чияс ният гьабулаго жинца доб щиб как бала бугеб абун жинца баян гьабичӀого чара гьечӀин абулеб буго, зухӀаялъул как балаго гъос баян гьабичӀого чара гьечӀеб гӀадинан гъоб авабиназул как балагоги ният гьабулаго чара гьечӀила дос щиб как бала бугеб абун баян гьабичӀого. Гьединан чӀван къотӀанила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажар абулев мугӀалимас. Хадусанги хъвалев вуго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс: وتجب نية فرض فيه أي في الفرض ولو كفاية أو نذرا وإن كان الناوي صبيا ليتميز عن النفل. Гьединго тӀадаб бугила фаризаяб как балаго, фаризаяб как балев чияс ният гьабизе, фаризаяб абун гъос ният гьабизе тӀадаб бугила. Фаризаяб как балаго ният гьабулаго, дица ният гьабуна ункъо ракагӀаталъул фаризаяб как базейин абун, гьединан ният гьабизе тӀадаб бугила. Доб фаризаяб как фарзу кифаят бугонанигицин, фарзу кифаят ккола цо чияс гьабунанани цогиясаса тӀаса кколеб фарз. Мисалалъе босун, нехее хадусан жиб бачӀине бугеб жаназахьул как. Цо чи, бусурманчи хвананани, росулъ вугев цогӀаги чияс гъосасан жаназахьул как бачӀунани, кинавго росулъ вугевщинав чи мунагьалъулъ ккола. Амма цо чиясгӀаги досасан жаназахьул как банани, росулъ вугевщинав чиясаса фарз тӀаса ккола. Гьединан фарзу кифаятлъун бугеб как бугонанигицин гъос бала бугеб, гъоб жаназахьул как мисалалъе босун. Гьагъаб жаназахьул как бала бугонанигицин гъос ният гьабулаго абизе ккола, фаризаяб жаназахьул как базейин абун. Яхинани гъос назру абун, ай назру аби ккола цо чияс, суннатаб как тӀаде босе жинцаго, дица ният гьабуна пуланаб духӀаялъул как тӀаде босейин абун назру абунайин абун. Гьединан ният гьабун тӀаде босараб как бала бугонанигицин гъоб тӀадаблъун бахъунеблъи, гьеб мехалъ дос ният гьабизе ккола фаризаяб как базейин абун. Гъов фаризаяб как балаго ният гьабулев чи гьитӀинав вас вугонанигицин гъос абизе ккола ният гьабулаго, дица ният гьабуна, мисалалъе босун, ункъо ракагӀаталъул фаризаяб къаде как базейин абун ният гьабизе кколел гъос. Щибизе гъоб фаризаяб какалъулъ фаризаяб абун ният гьабизе кколебин абунани, доб суннатаб какалдаса жиб батӀа бахъизе букӀиналъе гӀолойин абулеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс. كأصلي فرض الظهر مثلا أو فرض الجمعة وإن أدرك الإمام في تشهده. Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, мисал бачунеб буго, доб фаризаяб какалъулъ фаризаяб абун ният гьабулеб мехалъ фаризаяб абун абизе тӀадаб букӀиналъе. Мисалалъе босанила, дица къаде какил фарз бала бугойин абун ният гьабилила гъос. Яхинани нехеца абулеб къагӀида, дица ният гьабуна фаризаяб къаде как базейин абун. Гьединан ният гьабилила, яхинани дос ният гьабила, дица ният гьабуна рузманалъул фаризаяб как базейин абун. Дов рузманалде вачӀарав чи имамасда нахъ жив регӀананигицин имамасул аттахӀиятуялда. Ай, дун вачӀанани рузманалда, кватӀун вачӀананани, дида ватана имам аттахӀиятул цӀалула уже. АттахӀиятуялда дун нахъ регӀананиги дица ният гьабизе тӀадаб бугила рузманалъул фаризаяб как базейин абун. Гъодин ният гьабизе кколила, амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, рузманалъул как нехеда лъала кӀиго ракагӀат букӀин. Дос гъодинан ният гьабун, жив аттахӀиятулда нахъ регӀарав чияс ният гьабизе ккола рузманалъул фаризаяб как базейин абун. Амма дос доб имамас салам кьун бахъараб мехалъ, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дос доб как рузманалъин абун ният гьабунаниги, ункъо ракагӀатлъун гъос гъоб къаде каклъун тӀобазабизе кколел, ункъо ракагӀат базе кколел. Гьединан фаризаяб абун, фаризаяб как балаго ният гьабизе тӀадаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс: وسن في النية إضافة إلى الله تعالى خروجا من خلاف من أوجبها وليتحقق معنى الإخلاص. Гьединго ният гьабулеб мехалъ, ай как балаго ният гьабулеб мехалъ, суннатаб бугила гъоб ният гьабулаго, гъоб как балеб мехалъ жинца гъоб Аллагьасде гӀунтӀизабизе. Ай, дица ният гьабуна фаризаяб къаде как базе ункъо ракагӀаталъул ТӀадегӀанав Аллагьасде абун, Аллагьасде гӀунтӀизабизе суннатаб бугила ният гьабулаго. Щайилан абунани, жив вахъине вукӀине гьев чиясул хилафалдаса, ай разногласиялдаса, жинца гъодинан ният гьабулаго Аллагьасде гӀунтӀизабизе кколин абун тӀадаб бугин абурав чиясул хилафалдаса, разногласиялдаса жив вахъине вукӀине. Ай цо имам вугила, жинца додинан доб как балаго ният гьабулаго, дица ният гьабуна фаризаяб къаде как базе ункъо ракагӀаталъул Аллагьасе гӀоло абун, Аллагьасде гӀунтӀизабизе тӀадаб бугин абулев чиясул, гьев имамасул хилаф, разногласиялдаса жив вахъине вукӀине, эхе гӀоло суннатаб бугила Аллагьасде гӀунтӀизабизе ният гьабулаго. Гьединго щайилан абунани гъоб суннатаб бугеб Аллагьасде гӀунтӀи гьабизе ният гьабулаго, Аллагьасе гӀоло абун, абун. Щайгурелъейила досие хӀакъ ккизе букӀине, щвезе букӀине, ихлас, ракӀбацӀцӀалъиялъул магӀна. Аллагьасе гӀоло абунани гъосие, Аллагьасе гӀоло абун ракӀбацӀцӀалъиялъул магӀна досие хӀакъ ккизе бугела, щвезехъин бугела. Гьелъие гӀоло суннатаб бугела, как балаго ният гьабулаго чияс Аллагьасе гӀоло абун, Аллагьасе гӀунтӀизабизе суннатаб бугела. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.